A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeux Jiem En, laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh ndongc wuov muangx yaac caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Yaac laengz zingh camv dauh mienh muoz-doic dongh gorngv waac daaih jiu tong, orn hnyouv fai bun duqv hiuv gorngv meih mbuo muangx dienx taaih yaac dienx taaih nyei gong tengx duqv meih mbuo camv liuz, zunh kuv fienx nyei gong yiem naaiv dienx taaih porv mengh Ging-Sou fai ni orqc, nyei yietc zungv nyei gong tengx duqv mienh muoz-doic. Yaac laengz zingh meih mbuo jiu tong daaih orqc. Yaac nor tov Tin-Hungh tipv qaqv se gorngv naaiv haih tengx duqv meih mbuo yietc zungv hlo faaux yiem sienx fim se longx haic nyei ndau wuov qangx, longx haic nyei ziangh hoc, longx haic nyei ndau wuov za'eix, weic tengx mbuo Iu-Mienh haih nitv fatv Tin-Hungh yaac hlo faaux yiem sienx fim. Weic naaiv yaac laengz zingh dauh dauh mienh muoz-doic, maiv gunv ndau wuov cuotv zuangx fai maiv cuotv zuangx orqc, yiem nqa'haav tengx jienv liuc leiz dienx taaih nyei gong, tengx jienv daux gaux weic, yaac tengx jienv ndau wuov fu-sux Tin-Hungh. Naaiv yietc zungv Ziouv nyei gong-mienh. Yaac laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv tipv cong-mengh bun yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic haih jorm hnyouv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, yaac tengx mbuo Iu-Mienh haih nitv fatv Tin-Hungh yaac hlo jienv faaux yiem sienx fim nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei borqv jienv ndau wuov Ging-Sou mbuo aengx hoqc hiuv camv jienv mingh. Ih hnoi nyei hoc-dauh mbuo daaih taux 2 Bide 3 zaang 1 mingh taux 9 yiemc. 2 Bide maaih buo zaang orqc. Lingc jeiv Bide fiev daaih benx da'nyeic zeiv fienx. Liuz da'nyeic zeiv naaiv se maaih buo zaang yaac lingc jeiv gorngv taux jaav douc waac mienh nyei jauv caux jaav fin-saeng. Za'gengh doix zuqc mbuo ih jaax hnoi lungh ndiev mbuo buatc jaav nyei njaaux camv, yaac jaav fin-saeng yaac maaih camv. Maaih ziex dauh gorngv waac mbiaangc, maaih ziex dauh maaih za'eix longx, maaih zinh nyaanh longx, maaih mengh mengh hoc. Mv baac zuqc faix fim camv nyei, weic zuqc mbuo hiuv gorngv ih jaax hnoi nyei lungh ndiev za'gengh maaih jaav nyei yaac camv, longx nyei yaac maaih. Hnangv naaic, tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo manc-manc bieqc hnyouv yaac mengh baeqc, haih simv duqv jaav leiz liuz haih sienx duqv horpc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi fih hnangv nyei, mbuo aengx oix borqv jienv hoqc. Ih hnoi nyei zunh doz waac nyei hoc-dauh oix gorngv taux Ziouv laengz aengx nzuonx daaih da'nyeic nzunc. Naaiv se dongh setv mueiz Bide fiev weic kuinx sienx Ziouv nyei mienh, dongh zuqc ging-borqc, zuqc siouc kouv, ndau wuov buangh seix hnyouv nyei sic, dongh bun ninh mbuo maaih lamh hnamv jiex nyei dorngx se haaix nyungc? Maiv zeiz dongh ninh mbuo maaih nyei zinh nyaanh, fai maiv zeiz ninh mbuo njien-youh nyei dorngx, weic zuqc ih zanc ninh mbuo zuqc siouc kouv, maiv lamh hnamv yiem biauv gu'nyuoz, weic zuqc oix zuqc biaux, oix zuqc ging-borqc, kouv ga'naanh. Se gorngv hnangv naaic, hnangv haaix nor haih maaih lamh hnamv yiem baamh gen nyei jauv? Cuotv liuz maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh laengz nyei waac. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, bun mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou ndaangc. Mbuo doqc liuz Ging-Sou, dangh mbuo daux gaux tov Singx Lingh tengx dorh mbuo bieqc hnyouv naaiv deix Ging-Sou nyei waac liuz hitv dangh mbuo manc-manc mangc naaiv douc Ging-Sou nyei zien leiz. 2 Bide 3 zaang 1 mingh taux 9 yiemc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, mienh muoz-doic aac, mbuo zungv zorqv daaih doqc, manc-manc doqc jienv mingh. Ging-Sou yiem 2 Bide 3 zaang 1 mingh taux 9 yiemc hnangv naaiv gorngv, Yie hnamv nyei gorx-youz aac, ih zanc yie fiev bun meih mbuo naaiv zeiv fienx se da'nyeic zeiv. Yie fiev naaiv deix i zeiv fienx weic tengx meih mbuo jangx jienv, ziouc dongz zuqc meih mbuo nyei hnyouv ziepc zuoqv nyei hnamv taux naaiv deix jauv. Yie oix meih mbuo jangx jienv loz-hnoi Tin-Hungh nyei cing-nzengc douc waac mienh gorngv nyei waac. Yaac oix meih mbuo jangx jienv mbuo nyei Njoux Ziouv longc meih mbuo nyei gong-zoh mbuo zunh mbuox meih mbuo wuov diuh lingc. Da'yietv longc jienv jiex, meih mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc, oix maaih deix mienh cuotv daaih kungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ninh mbuo oix guatc doqc jatv meih mbuo, yaac naaic gaax, Ninh laengz ninh aengx daaih wuov nyungc ninh yiem haaix? Weic zuqc yiem mbuo nyei ong-taaix mbuo daic mi'aqv. Nyungc-nyungc corc hnangv zeix lungh zeix ndau wuov zanc nor. Ninh mbuo duqv eix la'kuqv loz-hnoi Tin-Hungh gorngv cuotv waac, lungh caux ndau ziouc cuotv daaih aqv. Ndau-beih yiem wuom cuotv daaih, yaac longc wuom zeix cuotv, yaac dongh wuov deix wuom yiemx nzengc, mietc nzengc wuov gitv lungh ndiev. Mv baac ih zanc nyei lungh caux ndau maaih Tin-Hungh nyei waac beu jienv, liouh jienv, zuov taux maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh zuqc siemv. Zuqc mietc wuov hnoi ziouc longc douz buov qui. Hnamv nyei gorx-youz aac, maaih yietc nyungc sic meih mbuo maiv dungx la'kuqv. Naaiv se ei Ziouv mangc. 1 hnoi se hnangv 1000 hnoi. 1000 hnyangx se hnangv 1 hnoi. 1 hnoi se hnangv 1000 hnyangx. 1000 hnyangx se hnangv 1 hnoi. Ziouv za'gengh ei ninh laengz nyei waac zoux. Ninh maiv ngaih hnangv maaih deix mienh hnamv daaih ninh ngaih nor. Daaux nzuonx ninh zoux hnyouv ndaauv zuov meih mbuo, maiv oix haaix dauh zuqc mietc. Ninh oix dauh dauh goiv hnyouv guangc zuiz. Mienh muoz-doic aac, bun mbuo lomh nzoih nzieqc m'zing hnyouv nqipv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo taaih meih. Ziouv Ging-Sou nyei waac za'gengh maaih hatc maaz, za'gengh benx zien leiz, dongh yie mbuo doqc liuz za'gengh haiz dongz yie mbuo nyei hnyouv, bun fingv jiez daaih, nqamv yie mbuo nyie daaih, bun yie mbuo nzang daaih, bun yie mbuo mengh baeqc Ziouv nyei zien leiz, bun yie mbuo haih souv jiez sin daaih weic jorm hnyouv gan longx meih, yaac fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh, hlo hlang jiex nyei Ziouv. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh yie mbuo dauh dauh Iu-Mienh, dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, dongh ih hnoi muangx fai haiz, maiv gunv ninh mbuo longc hnyouv muangx, maiv longc hnyouv muangx, ca'bouc haiz daaih, fai Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv haiz naaiv deix zien leiz, haiz naaiv deix nyei qiex. Ziouv aac, tov meih zoux gong bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, bun ninh mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, Tin-Hungh oix bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh tengx sienx Ziouv nyei mienh muoz, maiv dungx la'kuqv, maiv dungx bungx lorz ganh nyei maengc, oix zuqc souv wuonv yangh horpc Ziouv nyei jauv, weic zuqc Ziouv oix daaih nyei hnoi taux fatv aqv. Ziouv aengx oix daaih da'nyeic nzunc taux fatv aqv. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic. Korv-lienh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh zunh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, porv mengh naaiv deix Ziouv nyei zien waac, bun mienh haih mengh baeqc hungh hec bieqc hnyouv, yaac haih dorh daaih longc yiem ganh nyei ziangh maengc. Tov Ziouv korv-lienh yie ganh benx Ziouv longc duqv nyei jaa-sic, weic Ziouv ganh nyei mengh, weic Ziouv ganh duqv zipv njang-laangh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Da'nyeic Bide da'3 zaang da'1 mingh taux da'9 yiemc, mbuo buatc taux Ziouv laengz oix nzuonx daaih da'nyeic nzunc nyei eix leiz longx haic bun taux mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen hiuv fai maiv hiuv, sienx fai maiv sienx, mv baac Ziouv laengz nyei waac za'gengh oix zoux ziangx. Ziouv maiv gorngv-baeqc, Ziouv yaac za'gengh oix nzuonx daaih. Maiv gunv meih oix fai maiv oix, meih yaac oix zuqc buangh Ziouv Tin-Hungh fai Ziouv Yesu Giduc yiem tin-dorngh njiec daaih lorz meih. Wuov norm ziangh hoc mouz laanh mienh oix zuqc dingc zuiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, hnamv daaih se gorngv mbuo maiv mbenc ziangx taux wuov norm hnoi za'gengh benx nzauh, hnyouv mun haic nyei hnoi, maiv maaih qangx goiv hnyouv nyei hnoi. Wuov norm qangx se ziangx aqv, nzengc ziangh hoc aqv. Weic naaiv ih zanc mbuo corc maaih ziangh maengc, ih zanc mbuo corc maaih ziangh hoc, se dongh goiv hnyouv nyei ziangh hoc. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih donv mbuo, njaaux mbuo, bun mbuo oix zuqc faix fim, bun mbuo oix zuqc mbungh, oix zuqc hnangv haaix nor liuc leiz ganh nyei ziangh maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv ih hnoi yie oix caux mbuo mienh muoz-doic juangc jienv hoqc hiuv naaiv douc Ging-Sou maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo. Ziouv laengz oix daaih nyei da'nyeic nzunc, meih oix zuqc hnamv taux haaix nyungc? Meih da'yietv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc maiv tungx la'kuqv, oix zuqc jangx jienv Ziouv oix daaih da'nyeic nzunc. Yiem da'1 yiemc mingh taux da'2 yiemc, mbuo zuqc hiuv taux liuz da'nyeic norm hoc-dauh, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Da'faam daaih mbuo maiv la'kuqv Tin-Hungh zoux nyei sic. Ziouv za'gengh hnamv mbuo. Tin-Hungh zoux nyei sic yiem naaiv baamh gen. Setv mueiz daaih, mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih lorz Ziouv. Ndaangc Ziouv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc, mbuo nzuonx gorn taux da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic. Ging-Sou naaiv gorngv, Yie hnamv nyei gorx-youz aac, ih zanc yie fiev bun meih mbuo naaiv zeiv fienx se da'nyeic zeiv. Yie fiev naaiv deix i zeiv fienx weic tengx meih mbuo jangx jienv ziouc dongz zuqc meih mbuo nyei hnyouv ziepc zuoqv nyei hnamv taux naaiv deix jauv. O hnamv nyei mienh muoz, Bide gorngv ninh fiev naaiv zeiv fienx, naaiv da'nyeic zeiv fienx, da'yietv zeiv ninh duqv fiev ziangx mi'aqv. Naaiv benx da'nyeic zeiv ninh mouz deix se fiev weic bun sienx Ziouv nyei mienh, zipv naaiv deix fienx nyei mienh jangx jienv, weic dongz zuqc ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo maiv la'kuqv, weic zuqc ih zanc ninh mbuo haih leih go Tin-Hungh fai ih zanc ninh mbuo hnyouv namx fai ih zanc ninh mbuo haiz ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv maiv maaih jaax-zinh bun ninh mbuo fai, fai sienx gorx gunv zoux bun ninh mbuo tuix bouc fai. Weic naaiv Bide gorngv, Yie fiev yie hnamv nyei gorx-youz aac, maiv zeiz fiev bun maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, maiv zeiz fiev bun ganh Janx, mv baac lengc jeiv Yiutai Mienh, lengc jeiv dongh sienx Ziouv nyei mienh. Gorngv ih zanc dongh benx gorx-youz nyei mienh muoz, oix zuqc jangx jienv, oix zuqc jangx jienv. Jangx jienv haaix nyungc? Ging-Sou gorngv, naaiv deix jauv se gorngv taux jiex daaih nyei jauv. Maaih ziex nyungc dongh Bide njaaux taux jaav leiz nyei fin-saeng njaaux taux ndau wuov zien leiz Ziouv Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau, Tin-Hungh ginv mbuo daaih, Tin-Hungh bun sienx ninh nyei mienh zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc Tin-Hungh maiv guangc ninh mbuo. Naaiv deix yietc zungv ninh fiev daaih ninh njaaux yiem da'yietv zeiv fienx, da'yietv zaang gorngv jienv daaih taux setv mueiz yiem da'nyeic zeiv fienx da'faam zaang benx setv mueiz nyei waac. Mv baac ninh nzutv zunv gorngv bun mbuo jangx jienv loz-hnoi Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv nyei waac. Naaiv se gorngv mbuo hnamv taux loz-ngaengc waac. Loz-hnoi Tin-Hungh longc Tin-Hungh nyei douc waac mienh ziex dauh ziex baan mienh gorngv zunh kuv fienx bun I^saa^laa^en, bun mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Naaiv se yiem loz-hnoi fai loz-ngaengc waac nyei douc waac mienh. Yietc zungv njaaux nyei Ging-Sou yiem Tin Deic Douh taux Maa^laa^ki, yietc zungv nyei Ging-Sou dongh Tin-Hungh longc Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv nyei waac. Bide gorngv mbuox mbuo oix zuqc jangx jienv, maiv dungx la'kuqv. Hnangv naaic bun cing mienh muoz-doic aac, maiv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv loz-ngaengc waac maiv qiemx zuqc longc. Weic zuqc Bide gorngv loz-ngaengc waac oix zuqc longc nyei, oix zuqc jangx jienv, oix zuqc doqc, oix zuqc hoqc, oix zuqc hoqc hiuv, oix zuqc gan, weic zuqc jangx jienv. Naaiv bun cing gorngv loz-ngaengc waac yaac Ziouv Ging-Sou nyei waac oix zuqc longc. Liuz aengx borqv jienv mingh hnangv haaix nor? Yie oix meih mbuo jangx jienv loz-hnoi Tin-Hungh nyei cing-nzengc douc waac mienh nyei waac. Naaiv se loz-ngaengc waac. Yaac oix meih mbuo jangx jienv mbuo nyei Njoux Ziouv longc meih mbuo nyei gong-zoh mbuo zunh mbuox meih mbuo wuov diuh lingc. Gong-zoh nyei lungh ndiev se yiem siang-ngaengc waac. Zeiz nyei fai, mienh muoz-doic aac? Tin-Hungh nyei douc waac mienh, I^saa^yaa mbuo naaic se yiem loz-ngaengc waac. Ndau wuov Tin-Hungh nyei gong-zoh naaiv se gorngv taux siang-ngaengc waac. Eix leiz nzutv zunv se gorngv loz-ngaengc waac caux siang-ngaengc waac, nzutv zunv Ging-Sou nyei waac, dongh mbuo gorngv taux Ziouv laengz nyei yietc zungv Ziouv zoux nyei gong, kuv fienx nyei gong yietc zungv mbuo oix zuqc maiv dungx la'kuqv, oix zuqc jangx jienv, weic zuqc Ziouv oix daaih fatv. Da'nyeic Bide da'yietv zaang 13 yiemc, Bide hnangv naaiv kuinx, Yie hnamv yie corc ziangh jienv nyei ziangh hoc yie horpc zuqc tengx meih mbuo jangx duqv naaiv deix sic. Bide gorngv, se gorngv ninh corc maiv gaengh daic, ninh oix jiu-baang mienh jangx taux naaiv deix sic, se dongh Tin-Hungh zoux gong yiem naaiv lungh ndiev hnangv haaix. Naaiv deix yietc zungv loz-hnoi caux ih zanc gorngv taux kuv fienx nyei naaiv deix gong, oix bun jiu-baang maiv la'kuqv jangx jienv. Mienh muoz-doic aac, meih haih la'kuqv camv nyungc, gunv gox jienv mingh mbuo haih la'kuqv ziex nyungc, zeiz nyei fai? Mv baac yietc nyungc dongh mbuo maiv haih la'kuqv, dongh mbuo zuqc jangx jienv, Ziouv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mbuo daic mingh maiv sienx Yesu nyei mienh oix zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Mienh muoz-doic aac, meih haih la'kuqv ziex nyungc, gunv zoux gunv la'kuqv jienv mingh, mv baac maiv dungx la'kuqv Ziouv Yesu aengx nzuonx da'nyeic nzunc, weic daaih dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Weic naaiv meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Baulo yaac fiev bun Ti^mo^tai, da'nyeic Ti^mo^tai da'yietv zaang da'luoqc yiemc. Baulo yaac hnangv naaiv mbuox mbuo jangx jienv. Da'nyeic norm hoc dauh yiem da'faam mingh taux da'feix yiemc, mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc jangx jienv Ziouv oix daaih da'nyeic nzunc. Da'nyeic oix zuqc bieqc hnyouv setv mueiz nyei hnoi se hnangv haaix. Oix zuqc bieqc hnyouv taux setv mueiz nyei hnoi se maaih haaix nyungc, weic bun mbuo mbungh, weic bun mbuo liuc leiz ziangx. Da'faam yiemc Ging-Sou gorngv, da'nyeic longc jienv jiex meih mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Oix maaih deix mienh cuotv daaih kungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ninh mbuo oix guatc doqc jatv meih mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih caux yie taux yietc zungv caux yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh muoz fai maiv sienx nyei mienh yaac fih hnangv oix zuqc bieqc hnyouv taux setv mueiz nyei hnoi. Setv mueiz nyei hnoi-nyieqc oix maaih mienh guatc doqc jatv meih mbuo. Weic naaiv mbuo buatc zien nyei maaih ziex norm deic-bung, maaih ziex norm dorngx dongh sienx Ziouv nyei mienh zuqc maiv sienx nyei mienh hoic, zuqc guatc doqc jatv, zuqc mienh hoic mangc maiv faaux mueic, mangc piex, fai zuqc daanh zuqc laanh ziex nyungc za'eix, bun cing gorngv naaic za'gengh taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo mangc fienx fai mangc fangx, mangc fienx muangx haiz fienx yiem haaix norm dorngx, ih jaax hnoi maaih fienx yiem haaix, ninh mbuo fungx tong lungh ndiev yiem internet, mbuo haih duqv buatc duqv mangc, duqv hiuv taux haaix bung ndau, haaix norm lungh ndiev, haaix norm dorngx maaih sienx Ziouv nyei mienh zuqc ging-borqc, buangh zuqc haaix nyungc jauv, fai maaih lungh ndiev lunc hnangv haaix, mbuo haih hiuv camv jienv mingh. Mv baac mbuo buatc zien nyei gorngv, sienx Ziouv nyei mienh zuqc hoic camv jienv mingh, bun cing bun mbuo zuqc bieqc hnyouv taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Maaih deix mienh oix haaix nor guatc doqc jatv meih mbuo. Yiem da'feix yiemc, yaac naaic gaax ninh laengz, ninh aengx daaih wuov nyungc ninh yiem haaix. Weic zuqc yiem naaiv mbuo nyei ong-taaix daic mi'aqv, nyungc-nyungc corc hnangv zeix lungh zeix ndau daaih wuov zanc nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih haiz jiex mienh naaic meih nyei fai gorngv, mbuo gorngv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc, ninh jatv mbuo, ninh gorngv, Yesu hnangv haaix nor daaih? Maiv maaih Yesu lorqc. Meih gorngv daaih, lungh ndiev gorngv Yesu daaih ndongc haaix lauh, lungh yietc dongh wuov hnangv wuov hnangv loz maiv maaih. Maaih mienh corc maiv sienx naaiv deix jauv. Mv baac hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv bun cing ei Ging-Sou njaaux mbuo hiuv gorngv, naaiv se setv mueiz nyei hnoi, oix maaih mienh naaic Ziouv yiem haaix, maiv buatc Ziouv, maiv maaih lorqc, maiv sienx maaih Tin-Hungh, maiv sienx maaih Yesu haih daic div mbuo nyei zuiz, sienx mbuo ganh, sienx mbuo nyei qaqv, oix zoux hnyouv mbuo ganh zoux, mbuo hnamv mbuo zoux, mbuo zoux Tin-Hungh. Naaiv se lungh ndiev mienh hnamv nyei jauv, zoux nyei za'eix. Maaih ziex dauh mienh duqv zoux zingh ginx, gorngv taux Yu^lopc Deic-Bung, jiez gorn sienx Tin-Hungh longx, mv baac ih zanc mienh maiv maaih Tin-Hungh, maiv bangc Tin-Hungh, lungh ndiev cingx daaih lunc jienv mingh. Bangc ganh nyei cong-mengh gauh camv, banh zeic gauh camv, zinh nyaanh gauh camv, bangc Tin-Hungh. Jiu-baang zoux daaih leiz-baaix biauv, leiz-baaix dorngh, zoux daaih ndongc haaix hlo maiv maaih mienh bieqc daaih zoux leiz-baaix. Gunv zoux gunv haaix nor, mienh guangc jienv leiz-baaix dorngh, mv bieqc mingh zoux leiz-baaix. Taux leiz-baaix hnoi maiv maaih mienh daaih zoux leiz-baaix. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv deix nyungc zeiv mv dungx gorngv taux yiem Meiv Guoqv fai Yu^lopc Deic-Bung. Ih jaax hnoi paanx taux mbuo Esie Deic-Bung, daaih taux mbuo Iu-Mienh nyei mbu'ndongx, daaih taux mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang camv jienv mingh, camv jienv mingh. Maiv gunv yiem Taiv deic, Janx-Laauv, Zong Guoqv, Meiv Guoqv fai Janx-Zei Guoqv, mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang yaac zuqc buangh naaiv deix jauv. Mienh jiez gorn guangc Tin-Hungh, guangc jiu-baang. Naaiv deix yietc zungv za'gengh camv jienv daaih, weic zuqc mienh gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Ziouv oix daaih da'nyeic nzunc. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc bieqc hnyouv setv mueiz nyei hnoi-nyieqc oix maaih naaiv deix jauv cuotv. Weic naaiv meih caux yie oix zuqc dingc hnyouv mbenc ziangx, maiv zoux ei naaiv deix jauv. Daaux nzuonx mbuo zuqc souv wuonv, souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Da'faam norm dorngx hoc dauh yiem da'5 mingh taux da'7 Ging-Sou gorngv taux Ziouv laengz oix nzuonx daaih da'nyeic nzunc. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc maiv la'kuqv Tin-Hungh zoux nyei sic. Yiem da'5 yiemc Ging-Sou gorngv, ninh mbuo duqv eix la'kuqv loz-hnoi Tin-Hungh gorngv cuotv waac, lungh caux ndau ziouc cuotv daaih aqv. Ndau-beih yiem wuom cuotv daaih, yaac longc wuom zeix cuotv, yaac dongh wuov deix wuom mietc nzengc. Mietc nzengc wuov gitv lungh ndiev. Mv baac ih zanc nyei lungh ndiev caux ndau maaih Tin-Hungh nyei waac beu jienv, liouh jienv zuov taux maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh zuqc siemv. Zuqc mietc wuov hnoi ziouc longc douz buov qui. Mienh muoz-doic, naaiv deix i buo yiemc Ging-Sou za'gengh nzutv zunv bun mbuo mengh baeqc taux lungh ndiev hnangv haaix daaih, hnangv haaix nor mingh, oix setv mueiz hnangv haaix nor. Tin-Hungh bun Bide nzutv zunv bun mbuo mengh baeqc taux nqa'haav naaiv nyei hnoi mbuo oix zuqc maiv la'kuqv Tin-Hungh zoux jiex nyei jauv. Da'yietv, Tin-Hungh hnangv nor ganh zeix lungh zeix ndau. Maiv gunv meih sienx fai maiv sienx, mv baac ih hnoi meih zuqc hiuv gorngv Tin-Hungh ganh zeix lungh zeix ndau. Liuz jiex daaih Tin-Hungh hnangv nor bun wuom yiemx lungh ndiev. Naaic se Tin-Hungh jiex zoux daaih dingc dongh maiv muangx mienh nyei zuiz nyei wuov deix, bun wuom yiemx mietc nzengc, weic zuqc ninh mbuo maiv muangx waac. Naaic benx nyungc zeiv bun mbuo jangx taux setv mueiz nyei hnoi oix zuqc hnangv naaic. Yaac dongh naaic deix wuom mietc nzengc dongh wuov gitv lungh ndiev m'normh hoz nyei mienh, maiv sienx maiv goiv hnyouv nzuonx daaih nyei mienh. Mv baac da'cietv yiemc ninh gorngv, ih zanc mv zeiz Tin-Hungh ngaih, maiv zeiz Tin-Hungh maiv gaengh daaih siepv, mv baac dongh Tin-Hungh zuov weic zuqc Tin-Hungh oix haaix nor tengx, oix korv-lienh mbuo. Tin-Hungh nyei waac beu jienv lungh ndiev. Ih zanc Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei fuqv beu jienv mbuo nyei maengc naaiv lungh ndiev, maiv gaengh zuqc mietc. Mv baac maaih hnoi, maaih hnoi zuqc mietc nyei hnoi taux, Ziouv oix longc douz buov qui nzengc, hnangv longc wuom yiemx lungh ndiev nor. Naaiv se Tin-Hungh jaa-ndaangc gorngv ziangx mbuox meih caux yie. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv meih maaih haaix nyungc ndongc haaix jaaix yiem naaiv lungh ndiev, meih zornc nyei zinh nyaanh, yietc liuz maengc zornc daaih nyei nyaanh yiem jienv nyaanh lamz, taux Ziouv daaih nyei hnoi mietc nzengc. Maiv gunv meih maaih cie ndongc haaix longx, maaih biauv ndongc haaix longx, maaih zinh nyaanh, maaih liangx-ndeic, maaih cun-gaeng ndongc haaix longx, taux Ziouv daaih nyei hnoi buov qui nzengc. Se gorngv meih hnamv daaih, se gorngv hnangv naaic, meih hnamv daaih, meih nyei maengc yietc liuz maengc guangc ziangh hoc lorz naaic deix zinh nyaanh hnangv fai? Fai lorz biauv, lorz cun-gaeng, lorz haaix nyungc yaac baac, dongh meih hnamv daaih, meih haih longc nyei naaiv baamh gen kaux duqv wuonv nyei. Mv baac taux setv mueiz naaic deix jauv buov qui nzengc, ninh maaih haaix nyungc eix leiz bun taux meih? Weic naaiv meih horpc zuqc hnamv taux, oix zuqc hnamv taux Tin-Hungh nyei zien leiz, hnamv taux Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc mbenc ziangx taux Ziouv Yesu daaih nyei hnoi. Zeiz nyei, mbuo oix zuqc zoux gong lorz zinh lorz nyaanh yungz maengc yiem naaiv baamh gen, oix zuqc maaih gong, oix zuqc maaih biauv yiem weic ndongc wuov torngv nziaaux, torngv mbiungc. Mv baac longc jienv jiex nyei, mbuo nyei maengc yietc liuz maiv zeiz hnamv taux naaic deix jauv gauh camv Tin-Hungh. Maiv maaih ziangh hoc lorz Tin-Hungh taux zoux leiz-baaix, mbuo maiv maaih ziangh hoc mingh zoux leiz-baaix, taux nitv fatv Tin-Hungh, taux ndongc wuov maiv maaih qangx zueiz njiec daux gaux lorz Tin-Hungh. Nyei daaih hnamv taux ih hnoi zoux lorz haaix nyungc gong, zoux lorz zornc zoux zinh nyaanh, bieqc hmuangx daaih kouv bueix njormh, maiv hnamv taux haaix nyungc aqv. Hnoi-hnoi hnangv naaic zoux, maiv maaih qangx zueiz njiec hnamv taux Tin-Hungh, doqc Ziouv Ging-Sou nyei waac, fai daux gaux lorz Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh nor, mienh muoz-doic aac, meih nyei maengc yietc liuz za'gengh kouv ga'naanh. Yietc liuz za'gengh gunv zoux gunv kouv, gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh, gunv zoux meih gunv leih go gunv hnyouv nzauh jienv mingh. Meih zuqc jangx jienv Tin-Hungh ganh zeix lungh zeix ndau. Meih zuqc jangx jienv gorngv Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv meih nyei maengc. Lungh ndau Ziouv zeix daaih hnangv naaic, mbiungc oix duih maiv duih, mbiungc oix nqaai maiv nqaai, Tin-Hungh ganh haih tengx duqv. Tin-Hungh bun ninh duih duih duqv, Tin-Hungh bun ninh nqaai nqaai duqv, zeiz nyei fai? Se gorngv meih zuangx cun-gaeng zuangx njiec, se gorngv Tin-Hungh maiv bun duih mbiungc, meih nyei cun-gaeng nqaai cuotv daaih daic njang nzengc, weic zuqc Tin-Hungh maiv ceix fuqv. Mv baac se gorngv Tin-Hungh korv-lienh meih nyei maengc, Tin-Hungh korv-lienh meih, meih zoux nyei nyungc-nyungc Tin-Hungh ganh oix beu jienv goux jienv nor, Tin-Hungh oix tengx meih. Tin-Hungh Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh nyei waac beu jienv liouh jienv zuov taux maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh zuqc siemv. Ih zanc lungh caux ndau maaih Tin-Hungh nyei waac beu jienv. Lungh caux ndau maaih Tin-Hungh nyei waac goux yaac beu jienv mbuo yiem naaiv lungh, yiem naaiv ndau, yiem naaiv lungh ndiev. Tin-Hungh nyei waac goux beu jienv mbuo nor, mbuo zoux haaix nyungc yaac maaih haaix nor siou-sengh. Mbuo zoux haaix nyungc yaac maaih njien-youh orn-lorqc, maaih Tin-Hungh nyei fuqv njiec taux mbuo. Mbuo nanv haaix nyungc, haaix nyungc yaac benx fuqv. Mbuo zuangx cun-gaeng haaix nyungc, haaix nyungc yaac duqv siou. Weic zuqc Ziouv nyei waac beu jienv, goux jienv lungh ndiev, goux jienv meih nyei maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi Ziouv nyei waac goux jienv meih nor, meih nyei maengc maiv gunv meih mingh haaix zoux haaix nyungc, Ziouv oix tengx, oix korv-lienh meih. Weic naaiv taux Ziouv daaih nyei da'nyeic nzunc, maiv la'kuqv Ziouv zoux nyei sic, oix zuqc jangx jienv. Liuz setv mueiz daaih oix zuqc nqa'haav laai goiv hnyouv guangc zuiz yiem da'betv mingh taux da'juov. Hnamv nyei gorx-youz, maaih yietc nyungc sic meih mbuo maiv dungx la'kuqv. Naaiv se ei Ziouv mangc, yietc hnoi se hnangv 1000 hnyangx. 1000 hnyangx yaac hnangv yietc hnoi. Ziouv za'gengh ei ninh laengz nyei waac zoux. Ninh maiv ngaih hnangv naaiv maaih deix mienh hnamv daaih ninh ngaih nor, daaux nzuonx ninh zoux hnyouv ndaauv zuov meih mbuo, maiv oix haaix dauh zuqc mietc. Ninh oix dauh dauh goiv hnyouv guangc zuiz. Mienh muoz-doic aac, Ziouv oix meih goiv hnyouv guangc zuiz. Yesu maiv gaengh daaih da'nyeic nzunc, weic zuqc ninh oix meih goiv hnyouv guangc zuiz. Se gorngv ninh daaih meih maiv duqv goiv hnyouv guangc zuiz aqv. Ninh daaih se gorngv meih corc zoux jienv zuiz, Tin-Hungh oix dingc meih nyei zuiz. Se gorngv meih maiv goiv hnyouv nzuonx, Ziouv Yesu daaih nor, nzengc ziangh hoc goiv hnyouv nzuonx aqv. Naaic se dingc zuiz nyei hnoi. Weic naaiv ih zanc benx dongh goiv hnyouv nyei hnoi, goiv hnyouv nyei qangx, goiv hnyouv nyei ziangh hoc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi Ziouv laengz oix nzuonx daaih da'nyeic nzunc, weic bun meih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Maaih haaix dauh nyei fai ih hnoi dongh maiv gaengh goiv hnyouv sienx Yesu, maiv gaengh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, corc zoux jienv zuiz, baamz jienv zuiz mingh? Ih hnoi Tin-Hungh oix meih goiv hnyouv nzuonx. Naaiv se Ziouv laengz nyei waac. Ziouv zoux hnyouv ndaauv weic ninh hnamv meih, weic Ziouv hnyouv ndaauv korv-lienh mbuo zuiz-mienh. Mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, naaiv se Bide kuinx nyei waac bun meih caux yie hiuv taux Ziouv laengz oix nzuonx daaih da'nyeic nzunc, mbuo zuqc jangx jienv Ziouv douc nyei waac. Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux setv mueiz nyei hnoi, mbuo maiv la'kuqv Ziouv zoux nyei sic. Ziouv nyei fuqv beu jienv goux mbuo liuz, mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ih hnoi maaih haaix dauh haiz liuz Ziouv nyei qiex, haiz liuz Ging-Sou nyei waac, oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh maaih nyei fai? Se gorngv maaih nor, meih gunv yiem hnyouv daux gaux, da'yietv yie oix daux gaux weic meih. Haaix dauh dongh gan Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh lauh mv baac leih go Tin-Hungh, hnamv nyei mienh muoz-doic aac, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh oc. Weic zuqc taux Ziouv daaih nor, mbuo oix zuqc dingc zuiz. Mv baac se gorngv mbuo goiv hnyouv guangc zuiz lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh oix goux korv-lienh mbuo, saax mbuo cing-nzengc daaih. Taux Ziouv daaih nyei hnoi ziouc benx njien-youh orn-lorqc haic nyei hnoi. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv, ginv m'zing daux gaux. Maaih haaix dauh dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh, benx da'yietv nzunc dongh haiz naaiv kuv fienx oix sienx Yesu nor, meih gunv caux jienv yie daux gaux. Yie aengx lengc jeiv daux gaux weic meih, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv, ginv m'zing daux gaux. Ziouv aah, ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh nyei waac. Yie duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx liuz, haiz hiuv duqv ganh se leih go Tin-Hungh, maiv haih njoux duqv ganh. Laengz zingh Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en, Ziouv nyei waac nzie jienv yie nyei maengc. Ziouv aah, ih hnoi yie tov goiv hnyouv nzuonx lorz meih. Tov goiv hnyouv sienx kaux meih Ziouv Yesu Giduc. Tov meih guangc zuiz bun yie, dongh yie zoux nyei zuiz, dongh yie yiem nyei lungh ndiev leih go meih. Ih hnoi tov meih fiev yie nyei mbuox yiem jienv tin-dorngh, yiem jienv Ziouv ziangh maengc daan nyei sou. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, tov meih korv-lienh guangc zuiz yie zoux nyei yietc zungv zuiz, ei jienv Ziouv Ging-Sou nyei waac, goiv hnyouv nzuonx lorz meih, sienx kaux meih nduqc dauh hnangv. Ziouv Tin-Hungh aac, taux Ziouv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc, weic zipv yie nyei maengc nzuonx mingh caux meih yiem. Laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, kaux bangc Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mi'aqv orqc. Ih hnoi mbuo aengx buangh jiex yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih oc. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yaac ceix fuqv bun dauh dauh mienh muoz-doic taux Ziouv Yesu daaih da'nyeic nzunc duqv nzuonx mingh caux Tin-Hungh yiem guatc tin-dorngh. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.